теперь много есть удивительных мест. Это лучше всех, ты здесь. Я иду пешком, забывая куда. Мне приятно, что ты так. Где мне угадать причины в лени? Следую тенью улицы, влюбленной в тебя. Тут и там оживление и суета. В этом в нем какой волшебный уют. Тут и там, расставляя мечты по местам, мир меняет твоя красота. Я его больше не узнаю, не узнаю. Глазеют парочки через кафе, и чудно сейчас, как мне. Среди белых дня о любви с моей пей, то кому, а я тебе. В небе поселились звезды, птицы. Что же мне делать, если это из-за тебя? Тут и там оживление и суета. В этом мире что-то не так. В нем какой волшебный уют. Тут и там, расставляя мечты по местам, мир меняет твоя красота. Я его больше не узнаю, не узнаю. Я его больше не узнаю, не узнаю. Тут и там оживление и суета. В этом мире что-то не так. В нем какой-то волшебный уют. Тут и там просто қошеметтеріміз Мұрат Қожа. Дұрыс емес пе? Келіспеймін. Бұл айтуға бола ма не өлеңді не? Деп. Болады. Бізге айтқан жоқ қой. Онда қайтып шығайық, айтамыз біз. Жоқ. Сен не любимайға қоса алмайсың оны сірә. Тамаша. Енді Мұрат Қожаны жаңа қырынан көрді, әсіресе көрермендер. Мұрат мырза бүгін орыс тілінде ән шырқады және тамаша орында болған сияқты. Қалай ойлайсыздар? Кезең енді жанкүйерлерде. Жанкүйерлер тут и там. Көңілдеріңізден шықса, Мұрат мырзаның жаңа қыры сіздерге ұнаса, дауыс беруді бастаймыз, жоғары пай қоямыз. Егер де қазақша ән айта берген дұрыс еді десеңіз, марқабат етеріңізде. Саусақтарыңа шатаспасын. Иә. Жақсы, дауыс бердіңіздер ғой, бастыңыздар ғой. Рахмет. Кезең енді әртістерде. Бір сұрақ бейбіт, сізден бастайықшы. Не ғой? Жақсы құтып кетті. Мұрат шыға берсінші финалға. Мен кеттім, иә.
Мен кеттім. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сынбасын, сау сынбасын. Мен де сөйтіп айтайын деп едім, Мұрат аға, тұра беріңіз, біз үйге қайта берейік деп. Қой, жоқ, ұят болды. Мен қатты ұялтып жіберді. Қазақи үніңізден айналып отыр, шынымен де бағана сіз айтқандай. Фирмашсыз ғой. Сөз жоқ қой. Сіз жеңесіз қой деймін сол. Мынау жайнаға алыпсыздар ғой. Солай қарап отырмын өзім. Қой, рахмет. Рахмет. Енді қолымызға телефонды аламыз, дауыс береміз. Бастық қой. Мұрат аға, 10 берін. Алдын ала айт. Қатты қорқып жүрсіз ғой. 10 неге басылмайды? Тамаша. Экранға назар аударамыз. Жанкүйерлердің ұпай сандары қандай болды екен? 9.18. Көп-көп рахмет. Әртпесетің бағасы? 10. Күшті-күшті. 19.18. Тамаша. Рахмет.